kom zoo. Koj lub moo yeej nto ib yam, koj tsuas lam nrog kuv nyob xwb. Koj lub hlwb yeej mus tom tej, yam tus dej es ntws nkhaus nkhaus. Tib neeg laus tsis txhob lam dag, yav dhau tas tsis muaj li no. Nyob zoo sawv daws, hnub no ces kuv Yaj Pov Xyooj yuav rov qab los tshaj me ntsis lus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ua ntej no ces kuv twb tau sau ib co paj huam hais ua ntu zus tias pab Hmoob txoj kev lom zem no yom. Ces kuv twb hais rau nej hais tias thaum twg yog nej muaj chaw noj chaw haus, tshav noj tshav haus ces nej yuav hu rau kuv ua ntej li xya hnub lossis ua ntej no yom, kuv thiaj npaj tau cov paj huam tshiab lossis cov nkauj tshiab tuaj pab nej tso ua kev lom zem no yom. Ces thaum ua ntej no mas tsuas lam hais xwb, ib zaug no ces yuav ib tug tub na hu ua Phaj no ces nws yuav npaj noj tshoob rau nws rooj tshoob, nws twb yuav poj niam tau ib xyoos lawm ces tsis tau noj tshoob tsis tau haus cawv yom, ces nws yuav npaj noj tshoob ces nws caw peb mus hais paj huam hu nkauj txhawb nws rooj tshoob kom lom zem kawg nkaus. Tus tuaj hais lus, tuaj ua zawv ntseeg tseeg, tus tuaj ua MC ces yog Yeej Xa Lu ntag na. Cov kwv tij neej tsa yog nej hnov lawm no ces nej maj hauj lwm tom vaj tom tsev sis mas ho tso hauj lwm tso kev laj kev luam tuaj nrog peb koom thiab, tuaj txhawb nqa tus tub Phaj rooj tshoob rooj kos thiab. Hais li Yeej Xa Lu yog koj hnov lawm no ces koj kuj npaj cov paj huam tshiab lossis cov nkauj tshiab, koj pab pawg tshiab tuaj kom lom zem kawg nkaus thiab kwv tij neej tsa thiaj li pom tias koj pab hu nkauj yog leej twg, yuav lom zem npaum li cas yom, ces sawv daws tuaj coob thiaj li lom zem thiab. Ho ntawm kuv no ces kuv twb muaj ib co nkauj tshiab lossis tej paj huam tshiab lawm, txog hnub ntawd ces sawv daws tuaj coob kom sawv daws pom thiab es tus nrog kuv hu nkauj yog leej twg thiab tus nrog kuv hais paj huam yog leej twg yom. Nej cov nej tsis tau muaj nkauj lossis yog nej muaj zaj puav nkauj zaj puav paj huam yuav npaj tuaj txhawb nqa lawv rooj tshoob kom lom zem thiab tuaj giới thiệu me ntsis kom lawv paub nej tus YouTube lossis paub nej tej nkauj tej paj huam no ces nej yuav tsum đăng ký los sau npe ua ntej rau kuv lawm lossis yog Yeej Xa Lu yom, peb thiaj li pom qab ua tau thiab. Rau tias vim txog hnub ntawd ces tej zaum cov tub tuaj hu nkauj yuav tuaj coob dhau ces yuav tsis pom qab leej twg yog tus twg no yom, ces yuav ua tsis tshua raws sawv daws siab xav yom, ces nej yuav ua siab sib me ntsis. Cov tuaj txhawb nqa noj tshoob noj kos los tuaj, ho cov tuaj hu nkauj lom zem txhawb nqa lawv los kuj tuaj, es sawv daws tuaj kom lom zem kawg. Yuav sau npe ua ntej kom peb paub tias nej muaj pes tsawg zaj nkauj, pes tsawg zaj paj huam, paj huam tshiab, paj huam qub, nkauj tshiab, nkauj qub yom. Tshwj xeeb cov ua YouTube tshiab tshiab, YouTube tsis tshua nce na yom, ces nej yuav tsum tuaj kom peb pab nej giới thiệu, pab nej qhuab qhia, pab nej qhia rau lawv tej kom tias tus ntxhais no tus hluas no muaj nkauj lossis yog muaj paj huam zoo coj los tso ua kev lom zem no yom, txhawb nqa pab tau peb kwv tij neej tsa no ces lawv thiaj li paub nej tias lawv thiaj li pab nej txhawb nqa nej thiab li no yom. Ces kuv lus muaj li no xwb, cov kwv tij neej tsa yog nej hnov lawm ces nej cov tub ntxhais hluas nej tuaj koom kev lom zem los kuj tuaj, ho cov tuaj hu nkauj los koj tsib tuaj kom lom zem kawg nkaus. Ho nej cov tub hluas nej xav tuaj hu nkauj koom kev lom zem xws li nej tsis tau muaj YouTube los nej kuj tuaj koom kev lom zem tham gia kom lawv cov ua ntej mus na lawv ua li cas ces tom qab no yus ua mus los yus thiaj li paub tias u lawv yog lawv ua li no li no no yom, yus thiaj li ua tau mus thiab. Kuv hais li xwb, tom qab no ces hais tas los hais dua thov sawv daws pab txhawb nqa kuv tus YouTube thiab, vim tias peb nyob ntawm no ces kuv ho sau ib co paj huam pab Hmoob txoj kev lom zem. Qhov pab ko ces pab tsis tau leej twg ib kis nyiaj yom, ib qho dab tsi yom, tiam sis mas nws yog ib qho kev lom zem rau peb ces nej ua siab ntev pab thiab yom. Qhov pab no ces nej muaj tej txhia nej tsis paub ces kuv tias nej txhawb nqa kuv pab kuv no ces tej tus yuav tias ub, yog tej zaum yawg xav yuav nyiaj lossis yog ua cas no ces tsis yog yom. Qhov no ces nws yog pab ntawm nej lub xov tooj xwb, nej qheb hais tias Hmoob Dub Tây Bắc no ces pom kuv tshooj YouTube lub npe ntawm ko ces nej muaj ib kab liab nyob ntawm ko ces nej nias qhov ko ces yog pab tau kuv lawm. Ho qhov saib no ces nej saib kuj tau tsis saib kuj tau, nej nias tes ko tag ces lawv muaj lawv neeg saib lawm ces yuav tsis tas nej saib ntau los kuj tau lawm. Kuv hais li no es sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab.